Nanglitum pastor si karchodam mate anthek dan anto chana lasi alanglitum pastor aphan youth pen anjo, pastor day, women pen labangso a-cake, cake se buni tado. Lasi chingon pastor pen jongsi labangso cake bang cake ingthan ponpo. Kanming atum ala ya, saya pilih president secretary atum. Ibu ma pastor am hina ko. Ini pastor balik. Ladak Lower Eastern Church, Langso. Ingthan ko dia abang. Labangso mondoli kejapon, japhan neliphan pastor pusi, kadokave nangtum neliphan aman pisi, nanglitum pini pastor day, labangso arni, nanglitum neliphan lapuson pastor day arni, lapuson arni talonsi, nanglitum kadokave neliphan ningme ningdo ningkangsam pen, nanglitum kadokave neliphan aman apeng pen, nanglitum neliphan mondoli deacon board pen danglok lapen kachinghonpe nimarli atum pen danglok, nanglitum lapuson arni ni, pastor day, nanglitum Arnam aphan kaphere lapen Arnam aphan kekroi thirklong pen ajok neli thang kalidet abang sami nanglitum pini lapuson arni neliphan pastor day lapuson ketalon pon apot nanglitum mondoli nimarli, women department pen danglok lapen youth kethurmi riso nimso pen danglok lapen Sunday school bihek thek mumar pen danglok nanglitum lapuson neliphan karcho di neli thang kalidet abang sami nanglitum neliphan aman apeng pen pini lapuson arni neliphan pastor day nanglitum ne talonpi apot nanglitum achethe akai lapen nanglitum ahemtun nanglitum ministry along Arnam ahirjume lapen Arnam akangjinso nanglitum achethe akai along suri suri sami nanglitum achethe akai along pidun nang. Lapusonsi ilitum okor pini Neli keklem muchot kali, ilitum anut kaprek le klem tame, lapusonsi ilitum pilima aron lapuson ilitum pepleng ponbom nangpo, lapen anuttin keklem tame lapusonsi ilitum archo ponbom nangpo. Lasi pini nanglitum neli keklembom un ahut nanglitum neliphan lapuson arni neliphan nangtalon pi pensi pini labangso kachinghon kethurmi youth atum pen ajok labangso cake di, pilima aningkanvang ta lapusonsi ilitum nanglebomlo. Pini lake kedamtang ningkan 2023 pen pini 24 di, Pastor Day, labangso ningkan isi ateng di, isi birthday a-system lo. Lasi nanglitum akhi ada chepakonsi labangso cake pini ningkan isi kechok Pastor Day arni labangso cake pen ajok labangso cake ajaimek ilitum enponlonang. Lasi non labangso cake ingthan the aphrang neli Arnam pen jakong kelongji aphan Arnam aphan hohot hodai lang. Sining lapen pirthe kapinchong ahemphu muluk a-Jehovah, po ne papi ne thang kalidet abang, kedamtang ne kai ne chithi, kedamtang an suri suri akechokche akelele kedode kedamde, ne pap ne dai ne do kangthirthe do-an ta ne papi abang aphan ta nangkanghon kangjinso thepik apot pini ni 7 Bhomkru niphai tarik 13 labangso Bhomkru lapusonsi ne thekthe chinine ludep lomdet abang seta kachinghon Deacon Board lapen kachinghon Women Department lapen kachinghon latum ning isipet chingrumsi pini po ne thang kalidet abang kami Hemphu nanghem kangthir along ne lapuson aman kelongji ne apot ave nangphansi pilo pusi ne kroilo. Nang angsong toktanglo, ne men pen nangphan lang ejoi kipi apot lake nangphan ne pi kali, lake nephansi pilo. Sitame ne nangso a-ot adur kachipindeng a-ot ave sitame nang pini lake nangphansi ne pilo pusi ne kroilo Hemphu. Pini labangso ningkan isek labangso a-birthday neli men pen ajok alanglitum youth atum ahin pen labangso cake kangthan ponji aphan ne arjap tanglo nanglinglo. Bonta Hemphu labangso cake kethu kedok kangsam ason athak ne non labangso arpu kedengbom un ahut labangso cake kedok ason labangso cake. Happy birthday to Pastor. Happy birthday to you. Ni pastor. Chonglo, chu alok, alok pun. Chiphin chiphin secretary damjuilo. President na damjuilo. Chiphin nang. Kali po. Pastor aphan phin vek na. To phin. Phin na, phin na, phin na. Pastor ba jing o dei. Oh. Phin na, phin na. Ada dukan dam ta do ke thek thek. Hello, tum pini Pastor Day. Mate pastor aphan talon aja me kamang kang si enpun tolo. Lapen ando si pakrang le po athe kachirung kachirek lok lo itum ke. Lasi anuttin ta kachongdat ya tade pusi neli nangtumphan pakrang ke laino lapen number hini abang ke laino.